Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Ladies and gentlemen, good morning. Morning, Ibrahim. Today is September 20th, 2024. Yu no, tide na September 20, 2024. A yɛri wi brɔda Patriotic Citizen. A yɛri wi brɔda Northwest. Yu no, especially Northwest, di atak dɛn we dɛn se dɛn de atak am, ɛn dɛn sɛt pipul dɛn fɔ am, dɛn want fɔ ol am. Yu no, yu si, Salon pipul dɛn, we yu gɛt a sosayti we nɔ informed, especially when it comes to civic rights, wetin na wi political rayt, rayt? Ɛn dɛn yu gɛt ɔganayzeshɔn lɛk di MCC we sɔpoz fɔ protɛkt di sitizin dɛn civic rights ɛn dɛn political rights, bɔt dɛn fel in dɛn dyuti. Yu gɛt Ndey Fatou Ceesay, we na di MCC unit director or whatever his title is. Ndey Fatou Ceesay Koroma. Ɔntil dɛn dɔn gɛt rid ɔf di Koroma nem naw, I don't know. Bɔt yu gɛt a neshɔn we nɔ ɔndastand, and even if they understand, but it's not imbibed. Wetin di kɔnstityushɔn se, especially when it comes to the constitution, we de tɔk bɔt sɛkshɔn 25, we se every citizen have the protections to their freedoms of expression and the media. We min se ɛvri sitizin gɛt rayt to free speech. Yu go to sɛkshɔn 26, we tɛl yu egen se every citizen has the protections to their freedoms of assembly and association. Bɔt yu no dɛn gay dɛn ya, dɛn dɔn bigin sɔntin na wi kɔntri we i gɛt fɔ ɛnd ɔp fɔ lɛ i bi se wetin apin na Rwanda na ple ple. Di we we dɛn gay de go ɔn so, di we we dɛn gay de kɛr ɔn so de lɛkɛ tide, wetin apin na Rwanda we gɛt fɔ tɔn na child's play. Bikɔs a nɔ si no rizin way ɛnibɔdi fɔ kam ɔn social media, ɛksprɛs in freedoms. Dɛn gɛt fɔ sɛt badman dɛn, bikɔs na so a go kɔl dɛn. Dɛn de sɛt badman dɛn. Dɛn dɔn tɔn di kɔntri naw, di kɔntri dɔn bikɔm badman kɔntri. E, dɛn wan de bigin sɔntin we dɛn nɔ gɛt fɔ ivin ɛnd. Dɛn de sɛt badman dɛn fɔ kam afta yu, fɔ go afta yu layf. So de lɛkɛ tide, pipul lɛk Northwest, dɛn gɛt fɔ luk awt. Dɛn gɛt fɔ luk ova dɛn shoulders. They're not free anymore. Pipul lɛk Wurie APC dɛn, they're not free anymore. Dɛn de luk fɔ dɛn. Dɛn dɔn sɛt badman dɛn ɔl ova di kɔntri fɔ dɛn. Yu no, bɔt wi brɔda Patriotic Citizen, yu no, highlight a particular issue we i mɛnshɔn di nem ɔf Minkailu Momo Mansaray, we i se dɛn de kɛr pipul dɛn go na spɛshal kɔt bikɔs dɛn de fɛt fɔ lɛ ECOWAS nɔ sɛn di trups dɛn kam na Sierra Leone. So dɛn de mek pipul dɛn de go wach di vidio dɛn ɔf wetin i bin tan lɛk we ECOMOG dɛn bin kam na wi kɔntri. Yu si, Salon pipul dɛn, a bin dɔn ɛksprɛs, ɛn ivin Cashbox bin dɔn ɛksprɛs wi utmost dissatisfaction in the fact that wi gɛt fɔ gɛt ECOWAS fɔ sɛn trups dɛn kam na Sierra Leone. Bikɔs wi nɔ ebul fɔ gɔvan wisɛf. Wi gɛt ɔpozishɔn we nɔ ebul fɔ ol di lida, di prɛsidɛnt, we na fɔma prɛsidɛnt naw. Yu gɛt Chericoco we dɔn kam flay naw kam Amɛrika, in pikin dɛn, famili ɔl dɔn kam Amɛrika. Bɔt dɛn gay nɔ ebul fɔ protɛkt Sierra Leone, fɔ lɛ Sierra Leone bi di kɔntri we dɛn go ebul fɔ kip dɛn famili mɛmba dɛn. Naw dɛn de flay dɛn pikin dɛn, famili mɛmba dɛn kam Amɛrika. Salon pipul dɛn, wi nɔ api fɔ lɛ wi gɛt ECOWAS trups dɛn fɔ kam na Sierra Leone, bikɔs I gɛt a lot of ramifications. But at the end of the day, wi no se that is what we need right now, bikɔs wi dɔn kɔl pan ECOWAS se wi nɔ want lɛ dɛn bi reactive, bɔt lɛ dɛn bi proactive. Wi nɔ want lɛ ECOWAS wet pas te tin dɔn bi, dɛn dɛn react. Wi want lɛ dɛn bi proactive, lɛ dɛn tek akshɔn bifo sɔntin apin. So wi se, oke, wi api fɔ si se dɛn go sɛn trups kam na wi kɔntri. Bɔt i nɔ swit wi. Bɔt fɔ lɛ i rich to di pɔynt we if yu si Minkailu Momoh Mansaray de gɛda pipul dɛn, lɛ dɛn kɛr dɛn go na spɛshal kɔt, lɛ dɛn go wach vidio, so dɛn go rimaynd dɛn of the atrocities. Lɛ dɛn kam ɛn protɛst se dɛn nɔ want fɔ lɛ dɛn si ECOMOG trups dɛn ɔ ECOWAS trups dɛn kam na Sierra Leone. Egen, dis na brɔda, yu no, patriotic citizen we put awt dis mɛsej. Lɛ a ple am fɔ una. Wi de kam egen fɔ kam tɔk anɔda sikrit we de pan apin rayt naw we Minkailu de pan du. Minkailu, in ɛn wan gay we dɛn kɔl Gberete, we bin stand fɔ kɔnstityuɛnsi 124, we bin lɔs, we nɔ bin gɛt di simbɔl we dɛn gi da uman. Dis na authentic and confirmed information. Lɛ nɔbɔdi nɔ dawt dis. Dis Gberete gay we bin stand na kɔnstityuɛnsi 124 agens wan ledi we di ledi bin win am, we di ledi bin gɛt di simbɔl. In ɛn Abdul Rahman na Susan Bay. Dɛn tri mɔtalman ya, dɛn de go ɛn pik pik di yut dɛn na dɛn ataya bes dɛn na Susan Bay, na Abacha Street, na Government Wharf, na ɔl dɛn say, dɛn aydul bɔbɔ dɛn we nɔ gɛt wok fɔ du. Dɛn de tɛl dɛn se, pipul dɛn we dɛn no se na Samura dɛn sɔpɔta o. Dɛn de tɛl dɛn se dɛn wan kɛr dɛn go sɔm say fɔ go fɛn wok fɔ dɛn. We dɛn dɔn, dɛn kɛr dɛn go na spɛshal kɔt. Maada Bio gɛt wan big big spes de we i put tɛlivishɔn skrin fɔ dɛn de. Rayt? We dɛn rich na spɛshal kɔt, dɛn de put dɛn ɔl insay na rum. Dis we dɛn de rid dis, dɛn go shɔk lɛk na, a nɔ no di kayn voltej we shɔk dɛnsɛf we dɛn de rid dis nyuz ya. Dɛn de go ɛn gɛda gɛda di yutman dɛn, dɛn de tɛl dɛn se dɛn gɛt sɔntin fɔ dɛn. Wetin dɛn du? Maada Bio gi dɛn big big spes na spɛshal kɔt. I put big big skrin tɛlivishɔn de. We dɛn go, dɛn de go sidɔm, dɛn put fɔ dɛn di vidios dɛn, di past wa vidio, di vidios we ECOMOG bin de na ya, we ECOMOG bin kam na Salon, aw dɛn bin de kil, di tɛribul tin dɛn we apin durin di wa. So we dɛn dɔn naw, dɛn de put dɛn vidio ya, di gays dɛn de luk, mɛni mɛni pipul dɛn o, dɛn de luk. Dɔn we dɛn dɔn, dɛn de aks di gay dɛn se, so we una de si dis kayn we ECOMOG de pafɔm so, una go want fɔ lɛ dis sem tin ripit na di kɔntri? Di bɔy dɛn se nɔ. Dɛn se, wɛl, naw una nid fɔ strayk, se una nɔ want lɛ ECOMOG dɛn kam. Yɛs. We dɛn dɔn, dɛn put mɔni, 70, 70,000 na wayt ɛnvɛlɔp, dɛn gi ɔlman we go. Di gay dɛn bin tink se na bɛtde mɔni dɛn gi dɛnsɛf. Bɔt na 70, 70,000, na in dɛn gi dɛn. Ɔl we go, na di mɔni dat de we dɛn go gi dɛn. Na di tin dɛn dat de we dɛn se dɛn gɛt fɔ dɛn. Dis Sɔnde bak we de kam, dis Sɔnde dɛn gɛt fɔ go de bak na spɛshal kɔt. Dɛn gɛt fɔ go de bak fɔ go put fɔ dɛn di vidio. Lɛ dɛn de luk. Ɛn dɛn go ɛn tek tek yutman dɛn, pipul dɛn we dɛn no se dɛn less privilege, dɛn kɛr dɛn go. Mek dɛn go luk di vidio, wetin ECOMOG bin du na Salon, di tɛm we dɛn kam, di kayn kilin we ECOMOG bin du, di kayn masiv bad tin dɛn we ECOMOG bin du. So dɛn go api fɔ lɛ dis kayn tin kam ripit egen? Di gay dɛn se nɔ, dɛn se, wɛl, wi nid fɔ ɔganayz wisɛf, lɛ wi strayk se wi nɔ want ECOMOG. Yɛs, we dɛn dɔn, dɛn gi dɛn mɔni, 70, 70,000. Di gay dɛn bin tink se sɛf na bɛtde mɔni. Na spɛshal kɔt, na de dɛn gɛt da skrin de, da rum de, da ples de usay Maada Bio gi dɛn. Na de dɛn de go wach dɛn fim dɛn de. Dɔn Minkailu de aks dɛn se, so una de si dɛn tin ya, bikɔs ECOMOG gɛt fɔ kam, una de si dɛn tin ya, una de api fɔ lɛ dis kayn sem tin apin de? Luk aw dɛn de kil una brɔda dɛn. Luk aw dɛn fiaful tin dɛn we apin durin di wa. Bikɔs wi ɔl no se Maada Bio, we sɔntin apin, nɔmɔ na dɛn tin dɛn de dɛn de ple fɔ skɛr di pipul dɛn. Wɛl, na di sem tin dɛn de pan du rayt rayt naw. Di wan dɛn we invɔlv pan dis, as I previously said, Minkailu Mansaray na di nɔmba tɔtɔkɔ. rayt? Yu gɛt Gberete we bin stand na kɔnstityuɛnsi 124, ɛn da Abdul Rahman na Susan Bay. Dɛn tri ya na di taykun dɛn fɔ dis program. A de wɔnda dat. Yu si, Salon pipul dɛn, if sɛf dɛn guys dɛn ya rili kɔnsan. Wɛl, a nɔ si dis wan na dɛn yon o. A nɔ si dis wan na Minkailu Mansaray in yon o. Dis na di man we dɔn bi chiaman na APC na mumu, i nɔ de tɔk. Dɛn dɔn sɔprɛs APC pipul dɛn te faynali di pipul dɛn, faynali, at list dɛn gɛt udat dɛn go kam, we go kam, dɛn fil protɛktɛd. Lɛ di pipul dɛn fil lɛk fɔ se at list dɛn gɛt udat go tek kia ɔf dɛn, udat go luk afta dɛn. Uswan na APC yon de? Bɔt dɛn gay na di sem pipul dɛn dis we win ilɛkshɔn, dɛn luk di ilɛkshɔn ɛn se, "Wi nɔ want am." So, yu no, Salon dɔn degenerate to dis pɔynt we di ɔpozishɔn de akchuali du di wok naw fɔ di iligal rulin gɔvmɛnt. Bɔt na di sem pipul dɛn we wi si dɛn tɛknik ɛn taktik we dɛn dɔn aplay going into APC kɔnvɛnshɔn, dɛn de bay dɛn yon dɛliget dɛn. So dɛn go impoz dɛn pipul dɛn ɔntɔp dɛn na di pɔlitikal pati we dɛn de kɔl APC. Bɔt Salon pipul dɛn, lɛk a se earlier di ɔda de, wi nɔ de pul klos yet fɔ fɛt fɛt we nɔ rich wi yet. Wetin wi no, we wi rich da say de, wi de krɔs de. Bɔt dis APC ɛgzɛkyutiv, if dɛn way ya dɛn alaw Maada Bio du 5 ia, a swɛ to Gɔd, di EJP pati wi de kam, wi de pul SLPP, wi de pul APC. Bɔt una rimɛmba o, wi dɔn gi dɛn te Disɛmba. Wi de wet bikɔs wi stil de wit Dr. Samura Kamara. Na di onli pɔsin we ol wi at this particular point in time. Bikɔs wi no se di pipul dɛn we wi want fɔ bi flag bearer na di APC, we bi se na Dr. Samura Kamara. In di fyuchɔ, Dr. Samura Kamara, we na in win dis ilɛkshɔn, we wi de wet fɔ si if dɛn go gi wi wi viktri. Wi de wet fɔ a rerun ilɛkshɔn. Wi stil de wet, Salon pipul dɛn. Dɛn wan lɛ una fil lɛk fɔ se, bɔt ya, lɛf dɛn big ful tin dɛn de, di ilɛkshɔn dɔn dɔn, ɛni pan se dɛn de wet fɔ rerun ilɛkshɔn. Una go sidɔm de wet de. Salon pipul dɛn, wi de wet. Bikɔs wi no se democracy is the power of the people, for the people and by the people. Ɛn wi no se na di pipul dɛn vot de ditamin udat de win ilɛkshɔn. Nɔto tu, tri pɔsin de disayd udat win ilɛkshɔn. Dɛn anawns aw dɛn want. Nɔ, na di vot dɛn de kɔnt frɔm polin steshɔn to polin steshɔn. So wi de rimen, wi de kɔntinyu fɔ ala tif, tif o, tif. Una mɛmba da wi brɔda, a ple wan ɔdio di ɔda de, we kɔntinyu fɔ tɔk bɔt di tif o, tif. Dɛn tif wi ilɛkshɔn na wi an. Wi want wi viktri ɛn wi de gɛt am ma. Maada Bio no se i iligal. I de fɛt legitimacy rayt naw. I de pan ɔp ɛn dɔŋ, travul, travul, travul. Bɔt di ɔpozishɔn alaw am. Palimɛnt, Abdul Kargbo alaw am. Minkailu Momoh Mansaray alaw am. I de go ɛn pe pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go wach vidio fɔ diskɔrej dɛn, se lɛ dɛn protɛst agens di kaman ɔf di ECOWAS trups dɛn we dɛn want sɛn na Sierra Leone. Way dis de mɔna dɛn? Una mɛmba we wi de tɛl una bɔt state capture. Una mɛmba we wi de tɔk bɔt di state capture. Ɔpozishɔn insay di ɔpozishɔn. De lɛkɛ tide we wi brɔda Africanist Press kam awt ɛn mɛnshɔn ɔlso. Naw wi dɔn si so de apin na wi kɔntri. Naw di ɔpozishɔn dɔn sɛl, dɛn dɔn band, dɛn dɔn jɔyn wit di SLPP. Naw yu nɔ de ivin yɛri di SLPP pipul dɛn de tɔk egen. Naw na di ɔpozishɔn de trit ɔpozishɔn. Yu gɛt di sɛgmɛnt ɔf di ɔpozishɔn we iligal, we de tray fɔ kapchɔ di pati. Dɛn gɛt di ful sɔpɔt ɔf di polis ɛn di militɛri. Maada Bio de protɛkt dɛn ful. Minkailu Momoh Mansaray gɛt protɛkshɔn frɔm Maada Bio. Chericoco de gɛt protɛkshɔn frɔm Maada Bio. Ɛn so, all of these guys, if dɛn kɔl nɔmɔ naw se 10 trɔk polis tide, dɛn de sho ɔp na di APC pati ɔfis. Nɔto bikɔs na dɛn rispɔnsibiliti fɔ protɛkt o, dɛn nɔ kia. Dɛn rispɔnsibiliti na fɔ protɛkt di ɛgzɛkyutiv ɔf di APC, nɔto di APC pipul ɛnimɔ, nɔto di Sierra Leoneans anymore. This is what is happening in our country. So if una notis, wi nɔ de kam tɔk bɔku egen. Bikɔs lɛk aw wi se, wi nɔ de pul klos we di tɛm nɔ rich yet fɔ pul klos. I dɔn te wi de fɛt dis fɛt. Bɔt pipul dɛn dɔn si naw, dɛn dɔn rialayz, dɛn dɔn ɔndastand. Bɔt dɛn gay de kɔmɔt, de go ple vidio dɛn fɔ pipul dɛn na spɛshal kɔt. Minkailu Mansaray. Minkailu Momoh Mansaray, di chiaman ɔf APC. We dɛn tɛm dɛn ya fɔ dɔn kɔl ɔl members of parliament, Freetown City Council, dɛn fɔ dɔn ɔganayz di bigɛst protɛst, is the chairman. Na Honourable Kemoh Sesay kam ɛn tɔk. If Samura Kamara nɔ du am sɛf, yu as di chiaman, yu nɔ go du am? Wi de si ɔda kɔntri dɛn, Liberia, dɛn lida, dɛn de protɛkt am. Udat wi si kɔmɔt? Na Koloma, di mɛmba ɔf palimɛnt. Na in stand ɔp. Yɛs. Yu nɔ yɛri di Liberian prɛsidɛnt. Wan de wi nɔ yɛri am na kampen trel sɛf. Pas we i bi prɛsidɛnt so, naw yu yɛri ya. Na di ɔpozishɔn put dɛn fut dɔŋ, dɛn tinap. Di chiaman ɔf di politikal pati dɛn, na dɛn tinap. Di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, na dɛn tinap. Bikɔs dɛn no se na wi lida dis, lɛ wi protɛkt am. Dɛn natin nɔ nia am. Bɔt yu na Amɛrika, na yasɛf we na Amɛrika, Biden. Yu gɛt di chiaman ɔf di DNC, di Democratic National Party, we na dɛn de kɔntrol. Yu gɛt in mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, sɛnetɔ dɛn. Na dɛn de fɛt di fɛt. We i kam, i gi dɛn wan wan tɛm spich. Lɛk aw Samura Kamara kɔmɔt, gi da spich. I se di APC win di ilɛkshɔn ɛn di APC de kɔl fɔ a rerun ilɛkshɔns. Aha, na so lida de ɔpret. Bɔt chiaman dɛn ɔf di pati, di palimɛnterian dɛn, na dɛn de chaj. Yu si, koloba. Bɔt de lɛkɛ tide, di chiaman ɔf di APC, Minkailu Momoh Mansaray, in ɛn in dɔn jɔyn an fɔ fɛt di APC pipul dɛn. Di SLPP, dɛn nɔ de tɔk sɛf egen. Bikɔs di SLPP no se dɛn lɔs di ilɛkshɔn. So dat mek dɛn tɛl dɛn se, una sɛt una moto, lɛ nɔbɔdi nɔ kam tɔk na ya tɔk we de kam kɔz prɔblɛm. Yu si, te to da gay we de de, we de kɔl insɛf Kui Kɔmanda, nɔnsɛns idiɔt. We si pul vidio naw de se dɛn de tagɛt ECOWAS, mɔs no di plan. Nɔto dɛn man gɛt ɔl di kɔnfidɛns se dɛn win ilɛkshɔn. Dɛn gay ya na ɔl na trɛtin trɛtin nɔmɔ, kawad. Maada Bio na trɛtin trɛtin Maada Bio dɔn de pawa fɔ di pas 20 sɔmtin ia sote i kam bi prɛsidɛnt. Trɛtin trɛtin nɔmɔ, trɛtin trɛtin, trɛtin trɛtin, na in so. Ernest Koroma fɔl fɔ di trɛtin. Bikɔs Ernest Koroma bin want fɔ de na in kɔntri, yu no, lɛk, yu no, i se, e, i nɔ gɛt no blɛmish. Nɔbɔdi natin. Te Maada Bio go ɔvatek in kɔnvɔy ɔl. We dɛn se fɔ prɔsikyut, i se nɔ. Nɔto in de lɛk, nɔto Nigeria i de so. If dɛn bin bɔn am wɛl, lɛ i go ɔvatek Maada Bio kɔnvɔy. Lɛ dɛn spre am. Dɛn de spre dɛn ɔl. Ɛn i de widin dɛn rayt bikɔs di sikyɔriti gad dɛn gɛt di rispɔnsibiliti. E, bɔt prɛsidɛnt in kɔnvɔy na in kɔnvɔy. Nɔbɔdi nɔ fɔ go. If yu atɛmpt fɔ go intavin ɔ ɔvatek dɛn kɔnvɔy ɔ intasɛpt dɛn kɔnvɔy, it's treasonous. Because the president is on his way to perform his duties. Yu go intasɛpt am. A treasonous attempt. Ernest Koroma bin fɔ dɔn wayp awt di sikyɔriti dɛn, fɔ dɔn wayp awt. Ivin we di sikyɔriti dɛn fel dɛn rispɔnsibiliti, Ernest Koroma bin fɔ alaw di judishiari fɔ du in wok. A trizin. Bɔt o ya, yu no, dɛn yu si naw wi brɔda Northwest, dɛn de atak dɛn, dɛn de in aydin, wi di APC. Dɛn yu gɛt a kɔntri we se wi gɛt dimɔkrasi. Bɔt una mak dɛn pipul ya dɛn fes dɛn. Dat is ɔl a go tɛl una. Una mak dɛn. Una wach dɛn. I lɛf to una di pipul fɔ mek shɔ se dɛn pipul ya we de du dɛn tin dɛn ya, una sabi dɛn na una kɔmyuniti. Una wach dɛn. Una mak dɛn. Dɛn go rich wan de, wan de. Wetin apin na Rwanda is a child's play. Instɛd ɔf dɛn gɛt a tray fɔ fɔsta pis na da kɔntri de, fɔda dɛn de bring vayolɛns agens wi pipul dɛn. Dɛn de yuz di fakt dat na dɛn pati de na pawa fɔ tɛrɔrayz ɛn chastayz sitizin dɛn. Wan de, di sitizin dɛn go bak. Di sitizin dɛn go fɛt bak. Ɛn wi no se i nɔ kin priti we sitizin dɛn fɛt bak. We sitizin dɛn ritaliet, wi no se nɔto gud tin. Na in mek wi kin ɔlwez de mɛnshɔn to dɛn gay dɛn ya se, wetin apin na Rwanda is a child's play. We yu gɛt pawa, kam ɛn wok fɔ yu pipul dɛn. Di ɔda de, una si di dɔkyumɛntri fɔ BBC News Africa, we wi brɔda Tyson Conteh prodyus ova di las 4 years. I de fala wetin de apin, di ret ɔf prɔstityushɔn, ɛspɛshali na Makeni. Ɛn wi no se if prɔstityushɔn ay na Makeni, na so i ay na Bo, na so i ay na Kenema, na so i ay na Pujehun, na so i ay na Kailahun. Across the country, prostitution is ripe. Wetin du? Bikɔs di gɔvmɛnt dɔn fel dɛn soshal rispɔnsibiliti. Instɛd ɔf dɛn gay dɛn ya tek di tɛm fɔ pɔynt these issues out to dɛn gɔvmɛnt, so dat dɛn gɔvmɛnt go fiks di kɔntri fɔ wi pipul dɛn, dɛn de go ɛn luk fɔ pipul dɛn we de spik ɔp, we de ɛksasayz dɛn dimɔkratik rayt, dɛn de chastayz dɛn. Dɛn de luk fɔ we fɔ ɛksikyut dɛn, fɔ kil dɛn, fɔ mɔda dɛn. It is a democracy, a right to free speech. There is one thing fɔ incite, but there is one thing we yu bring di trut kam. Dɛn gay ya de du natin bɔt spik di trut, ɛdyuket, sɛnsitayz dɛn pipul dɛn. Dɛn go arɛst pipul dɛn na Lungi. Brɔda Northwest kam ɛn tɔk am. We dɛn kam, dɛn rilis dɛn. I kam bak, i tɔk am se dɛn dɔn rilis dɛn. E bo, wetin na di kraym we dɛn bɔy ya de kɔmit? A political party win ilɛkshɔn. Di political party se nɔ, dɛn nɔ want di winin. Nɔ, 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 wi de muv ɔn. E bo, wetin rɔng if wi kam awt ɛn kɔl dɛn se una win dis ilɛkshɔn, bɔt way una de se una nɔ de aksɛpt una winin? Way una nɔ de fɛt fɔ una winin? E bo, wetin na di kraym? Una se wi gɛt dimɔkrasi. We Maada Bio bin de in ɔpozishɔn ɔl dis tɛm, dimɔkrasi. Wi si pipul lɛk Kandeh Yumkella, dɛn ɔl de kɔmɔt. Wɛl, lɛ pipul dɛn kam rɛjista. Una lisin to Kandeh Yumkella in September 2022. Una lisin to Kandeh Yumkella we de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ rɛjista. Una lisin to am. Dɛn idiɔt dɛn ya. Una lisin fɔ. Dɛn de du dɛn yon asɛsmɛnt. Dis na kɔntinyuɔs asɛsmɛnt. Wi go gi wi yon fidbak dayrɛktli to di chiaman na NEC, bikɔs wi intrɛst na wetin, as a party, wi intrɛst is that ɛni Sierra Leonean we ɛlijibul fɔ vot fɔ bi rɛjistad. Wetin mi no ɔlrɛdi, there will be a necessity fɔ ɛkstɛnd di piriɔd. Di tɔnawt lo, pipul de adjɔst, na reni sizin. So sɔm ishu dɛn de we wi gɛt fɔ adrɛs, ɛn mi de op se we wi visit wit NEC ɛn gi wi yon dayrɛkt fidbak to dɛm, dat sɔm improvements dɛn go de in some of the processes. So a go jɔs ɛnkɔrej pipul, duya, una kɔmɔt kam rɛjista, na una rayt, na una yon pawa da wan de fɔ disayd udat de lid dis kɔntri, bɔt ɔlso udat de lid na una lokal eria. And in some cases, da infɔmeshɔn gɛt fɔ ɔlso go fɔ gi yu yu ID kad, which is important. Wi we dɔn liv na ovasi kɔntri, wi ɔl gɛt nɔmba. Wɛda na England yu de ɔ Amɛrika, yu gɛt a nɔmba we ɛntaytul yu to sɔvis ɛn program dɛn we di gɔvmɛnt de bring. So dis na gud prosɛs. Wi de ɛnkɔrej mɔ pipul fɔ se, duya, NEC, sɔlv sɔm ɔf di prɔblɛm dɛn we pipul dɛn de gi una fidbak ɔn. And apart from that, lɛ wi ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ kam awt fɔ kam vot. Thank you very much. Dat na di vɔys ɔf Honourable Kandeh Yumkella. Yɛs, Honourable Mario, yu gɛt. Ɔrayt, that's Kandeh Yumkella. There is a lot we i se na ya. But of course, the fact is, dɛn ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ rɛjista. Na di sem man dɛn dis we de na palimɛnt, we dɛn go pas di NIN nɔmba. Kandeh Yumkella sɔpɔt di NIN nɔmba bikɔs a bin de tɔk so se we de ovasi, wi ɔl gɛt nɔmba. Dɛn yuz di NIN nɔmba as a criteria fɔ rɛjista pipul dɛn, we dɛn nɔ sɔpoz fɔ yuz am as a criteria fɔ rɛjista pipul dɛn. Kandeh Yumkella de kam awt na ya, de tɛl pipul dɛn fɔ rɛjista. Dɛn go de sidɔm na palimɛnt, dɛn pas 15 dez rɛjistreshɔn. We dis sem Kandeh Yumkella no se, e bo, ivin di tɛm wi gɛt di Rebel War 1996, dɛn nɔ yuz 15 dez fɔ rɛjista pipul dɛn. Na di sem man dɛn dis we de na palimɛnt we alaw dat fɔ apin. Dɛn naw, pipul dɛn rɛjista, dɛn strɔgul, dɛn go vot. We dɛn vot, wetin ECSL du? Dɛn jɔs anawns rizɔlt we kɔmɔt frɔm State House. Te tide, ECSL nɔ pɔblish di rizɔlt from polling station to polling station. Wetin wi de kɔl di disaggregated data dɛn. Te tide, dɛn nɔ pɔblish am. I nɔ de na dɛn wɛbsayt bikɔs dɛn nɔ gɛt di rizɔlt. Bɔt Kandeh Yumkella dɛn we se lɛ pipul dɛn go rɛjista, de lɛkɛ tide, i de wit di prɛsidɛnt, Maada Bio. It's a lucky dog. Disiv pipul na di diaspora. Man we wok ovasi fɔ ova 30 years. Wi se dis dɔn kam wok na United Nations. E, di United Nations dɔn go insay am. Unfortunately, lɛk aw Comrade Koita ɛn Cash Box bin tɔk am, na we di institution dɛn de, the policies are in place, bɔt yu nɔ kres violate am. Bɔt we dɛn go Sierra Leone, na free for all. Na mek pipul dɛn de day tide. No lɔ nɔ de. Dɛn de bil os, dɛn nɔ ivin dig prɔpa wit di fawndeshɔn. Dɛn kin bil os na ɛni kayn land without calling engineers dɛn structurally fɔ kam ɛn mek shɔ se we da bildin we dɛn de put ɔp de go bi sef fɔ bi habitable. Bɔt ɔl dɛn tin ya de apin. Una si, Salon pipul dɛn. This is the problem we wi gɛt na wi kɔntri. Wi gɛt a sosayti we pipul nɔ no ɛn rɛspɛkt the rights of the other citizens dɛn. De lɛkɛ tide, civic education, na mek wi kɔntinyu fɔ push fɔ am. Wetin wi lak na Sierra Leone is civic education. If only pipul ɔndastand se civically, ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ patisipet wit dimɔkrasi. E bo, if di gɔvmɛnt gɛt prɔblɛm, this is why yu si se dɛn nɔ de prosecute ɛnibɔdi through legal channels. So, for example, naw, yu nɔ go si dɛn kam ɛn se, "Oke, wɛl, di gɔvmɛnt gɛt prɔblɛm wit Northwest, therefore, Northwest, gɛt a lɔya, wi de fayl a lawsuit against you bikɔs a stetmɛnt we yu gi, nɔ kɔrɛkt. Wi de file a statement of defamation, a lawsuit against you for defamation of character. Yu nɔ de want si dɛn du dis, going through the legal channels. So dat tɛm naw, brɔda Northwest go fɔ gɛt legal representation. Lɛ dɛn go na kɔt naw, lɛ dɛn go tɛl dɛn se, oke, wɛl, da tɔk we yu tɔk se dɛn arɛst pipul na Lungi, nɔto tru. We bi se di sitizin dɛn de we dɛn arɛst. E, yu dɔn lay pan di stet, wi nɔ arɛst nɔbɔdi na Lungi. For example, right? Those are the things we wi de tɔk bɔt. Dɛn nɔ go go tru di legal chanɛl dɛn. Dɛn go go, in other words, dɛn go go fɛn badman dɛn fɔ kam atak pipul dɛn. Bikɔs di stet dɔn tɔn badman stet. Wɛl, di badman stet we una dɔn tɔn di kɔntri, una rɛdi o, wetin apin na Rwanda gɛt fɔ apin na Salon wan de. We i bi se na una yon duin. Bikɔs di we una dɔn push pipul dɛn, di we una dɔn push pipul dɛn to di wɔl, wan de di pipul go bawns bak. Una gɔvan di rayt we. Una alaw pipul dɛn fɔ ɛksasayz dɛn fri spich dɛn. Una lɛf fɔ chastayz pipul dɛn. It is a democracy. Ɛvribɔdi gɛt rayt. Pipul go rivɛnj wan de, ɛn wi de pre lɛ i nɔ apin. Bɔt wetin una de du na wi kɔntri so de lɛkɛ tide, na di tin dɛn dis we kɔz di ribɛl wɔ we wi gɛt 1991, we dɛn go kɔt bɛlɛ uman dɛn bɛlɛ fɔ natin, kɔt pipul dɛn an fɔ natin. Una kam bak, una de du di sem tin de lɛkɛ tide. Wetin una de ɛkspɛkt? Na in mek wi de wɔn una, wi na whistleblowers. Wi se wetin apin na Rwanda go bi a child's play bikɔs ɔf una akshɔns, di we una de go agens pipul dɛn. Una kɔmɔt biɛn pipul dɛn. Una alaw dɛn di rayt to fri spich. Una alaw dɛn di rayt to di democratic right. A lɛf mi mɛsej naw. Bye bye, ɛvribɔdi.